E Mann, dir kuckt ëmmer ganz genee, ob eng Fra léif a flott an och chic ass. Eng Fra, déi kuckt nach vill méi genee, ob déi aner dënn oder déck ass. Wat mech ubelaangt, ech si fir déi reng, ech schwärmen ëmmer vun den Dënnen. Ech si fir déi ëmpeg, ob grouss oder kleng, déi durech all d'Spléck wutsche kënnen. Well se dënn sinn, hunn se d'meescht eppes Elegantes, eppes geeschterhaft zerbrechlech Interessantes. Si hunn Nerve reng an zaart wéi Fréijorsbléien, wann e Mippche billt, da gi se gläich an d'Knéien. Wann s'op dënne Stelzen durich d'Liewe schrécken, mengt een all Abléck, si kënnten durich knécken. Déi laang Been, déi hale jidder Bléck gefaangen. D'Männer denken dru mat Zidderen a mat Baangen. Un de bleeche Fangeren hu se ouni Feel laang, spatzeg, donkelrout lackéiert Neel, woumat si de Mann, wann si e bëssche kätzt, voller Leidenschaft seng Bake bluddeg kraazt. Well se Temperament a Sex bis 1000 hunn. Duerfir bäissen d'Männer stéits bei Dënnen un. Well se Temperament a Sex bis 1000 hunn. Duerfir bäissen d'Männer stéits bei Dënnen un. Nu kuckt iewer dat anert Extrem, et sinn déi Déck, déi Vollschlank an déi Fëlleg. Do kënne mer soen, 't ass kee Problem, all déi Mockeleg, déi si ganz gedëlleg. Si sinn souzesoen ni intellektuell, se hunn och glat guer näischt Abstraktes. Déi Dënn sinn zwar d'meescht gewieweg a schnell, Déi Déck, déi hu méi eppes Kompaktes. Kënnt eis Déck emol e flotte Mann besichen, mir hunn ëmmer eppes Guddes an der Kichen. Bei eis Déck, do fillen d'Männer sech gebuergen, well mir Déck esou apaarti fir se suergen. Mir so Léiwe, sëtz dech, komm, hei sinn deng Schlappen. Wann s de wëlls, mäi Schlupp, du kanns deng Schmier och zappen. Bei eis sëtzt de Mann ni laang ouni säi Béier. Wann et him gutt geet, hu mir eis gréisst Pleséier. Eis schéinst Freed ass et, dien dënne Borscht ze mäschten. Bei eng Déck, do passt en Décke jo am beschten. A wann hien ons kësst, mir Déck, mir hale stëll a mir denken, et soll komme wéi Gott wëll. Duerfir denkt drun, un den Décken ass eppes drun. Mir si stramm gebaut an hu wat ee muss hunn. Duerfir denkt drun, un den Décken ass eppes drun. Mir si stramm gebaut an hu wat ee muss hunn. D'Lach. Deet et nach vill wéi, Michel? Du kanns der wuel denken, dass et net gutt deet, e Lach am Kapp. Du bass iewer e richtegen Onglécksvull. Wat heescht hei Onglécksvull? Esou laang wéi dat Lach an der Strooss ass an esou laang wéi d'Schlake ronderëm d'Lach an der Strooss leien, kann dat selwecht all Abléck nach eng Kéier passéieren. A wupps, Huet erëm een e Lach am Kapp. Wann en Auto eng Grimmel séier kënnt, da fléien d'Steng nëmmen esou duerch d'Géigend. Emily, dat Lach muss gefléckt ginn. Muss, muss. Wie soll et da flécken? Emily, elo telefonéieren ech. Et geet duer, dass ech e Lach am Kapp Jo, hunn. wuer telefonéiers de dann? Weem säi Lach ass et? Ech telefonéieren einfach der Ponts et Chaussées. Weis emol d'Telefonsbuch heihin. P, Pi, Pi, Po. Ponts et Chaussées. Hei hunn ech et. So. So, mengs de, ech soll no engem vun deen Heepste froen? Bass de weis, Michel? Du telefonéiers elo gewass engem Décken. Déi Hären hunn aner Saachen am Kapp ewéi däi Lach. Do hues de Recht, Emily. Déi Häre kënnen d'Lächer net all am Kapp hunn, déi an de Stroosse sinn. Ma wa se mäi Lach am Kapp hätten, da wier dat Lach an der Strooss geschwë geflickt. Mengs de net, Emily? Hei ënnendrënner steet jo och e Kondukter. Ech mengen, dir géing och schonn duer. Jo, looss mech emol kucken. Wéi ass den Numero? 217 05. Zwou, null, 5. Hei ass Kréier. Ass do d'Ponts et Chaussées? Kann ech mam Kondukter schwätzen, wann ech gelift? Maja, mam Här Kondukter. Jo, neen, neen, dien aus der Stad. C'est ça. Wann Der wëllt. Elo kréien ech en Ëmmeli. Hallo, ass den Här Kondukter do? Bonjour, Här Kondukter, hei ass Kréier, Kréier aus der Bréckestrooss. Wat ech wollt soen, ech hunn e Lach am Kapp. Neen, Här Kondukter, keen Dokter. Dach, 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 ech si richteg. Jo, neen, Dir sidd och richteg, et ass e Lach an der Strooss. Jo, am Kapp an an der Strooss. Hie versteet mech net, de Mülli. Jo, ech verzielen iech et elo der Rei no. Ech koum d'éinescht duerch d'Lompeger Strooss op der Kräizung vun der Bréckestrooss. Maja, just do! An do ass e Lach an der Strooss. Wat fir e Lach? Ma e Lach! Hoho, wéi grouss kann et sinn? Abee, et kënnt roueg e Katuenier dra begruewen. Hoho, neen, neen, en zolitten. An d'Schlaken an d'Waken, déi soss am Lach waren, déi leien elo ronderëm. Maja, maja, a just wéi ech laascht d'Lach goung, du koum en Auto a jitz, Flitt de Wak duerch d'Luucht a jitz hat ech e Lach am Kapp. Jo gewëss, dat heelt. Ma sécher. Abee, et ass iewer e schéint Lach. Nee, net net dat an der Strooss, dat am Kapp. Ech wollt froen, ob dat Lach kënnt gefléckt ginn. Nee, net dat am Kapp, dat an der Strooss. Wou et genee ass? Ganz genee. Jo, wann een duerch d'Lompeger Strooss geet an et kräizt een d'Bréckestrooss, da muss een dran trëllen. Jo, jo, wann den Trottoir d'Grenz mécht, dann ass et eigentlech an der Bréckestrooss. Ah sou, ah sou, an deem Fall, da geet et Iech näischt un. Da mengt Der et wier kee Staatslach? C'est ça, e Gemengelach, wëll et e Gemengewee ass. C'est ça, an Dir sidd net zoustänneg fir d'Gemengelächer, nëmme fir d'Staatslächer. Wuer, wuer soll ech telefonéieren? Ah sou, merci iewer, Här Kondukteur, an a wuer, Här Kondukteur. Gesäis de, Emily, wéi déi Hären iewer esou frëndlech mat engem sinn. 't ass schued, 't geet hir näischt un, et ass kee Staatslach, et ass wéi et schéngt e Gemengelach, an do ass d'Gemeng zoustänneg, den Service vun der Voirie. Da waart, ech kucken um Numero. Hei ass jo d'Gemeng, direkt op der zweeter Säit am Telefonsbuch. 2 58 32. Wéi has de gesot? 2 58 32. Hallo, ass do d'Gemeng? Ech hätt gären d'Voirie. Stroosse, jo, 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 merci. Elo kréien ech dee richtegen Ëmmeli. Hallo, nee, nee, d'Voirie, jo, vun de Stroossen. Wien hei ass? Hei ass Kréier. Kréiher. Mee, mee et ass dat hei. Ech hunn e Lach am Kapp. Nee, nee, keng Ambulanz. Ech si scho verbonnen. Nee, neen, ech, ech si richteg verbonnen. Dach, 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 jo, dach, ech krut e Wak. Jo, e Wak. Jitz widder de Kapp. Ma Jitz? Wat Jitz ass? Jitz ass Jitz. Dat, dat verstitt Der net, Emily, hie versteet mech net. Et koum en Auto an et louch e Wak an der Strooss. Nee, nee, méi wéi een, d'ganz Strooss läit voll. Den Auto huet ee mam Pneu gequëtscht a jitz hat ech e Lach am Kapp. Dat ass jitz. Wien ass do responsabel? Den Auto. Nee, nee, et ass net duerfir wou ech telefonéieren, et ass wéint dem Lach an der Strooss. Wat ass dir schwéier vu Begrëff, Emily? Nee, nee, et ass och e Lach an der Strooss, an der Bréckestrooss, an der Rue du Pont. C'est ça, wou s'an d'Lompjersstrooss geet. C'est ça. Ech huelen un, dass et e Gemengelach ass. Et ass am Gemengewee. Neen, neen, ech hu mam Kondukter geschwat. Et ass kee Staatslach. Wéi mengt Der? E Privatlach. Ah sou, wann e Privatmann d'Lach gemaach huet, dann ass et e Privatlach, wann et schonns op engem Gemengewee läit. Jo, dat muss ee wëssen. Ma dat gong esou, déi lescht Woch hu se e Lach gemaach, se hunn eppes drageluecht an du hu se et erëm zougemaach. Jo, mat Schlaken a mat Waken. Et huet sech gesat vum Reen an d'Autoen hunn d'Schlaken an d'Waken uechter d'Strooss verspreet. An d'Lach ass erëm do. C'est ça! An e Pull. Ho dach, et kënnt een dran ersaufen. Wéi vill Leit un deem Lach geschafft hunn. So Emily, du hues jo alt zur Fënster aus nogekuckt, wéi vill Leit hunn un deem Lach geschafft? Dien Här, dir wéisst dat gär. Zwee Mann waren et. Zwéi Mann? Jo, zwéin. Wéi? Dann ass et e Privatlach. Firwat? Ah sou, wann d'Gemeng oder de Staat e Lach maachen, da schaffe wéinegstens 4 Mann drun. C'est ça, an en Opsiichter. Ah, sou ass dat. Jo, et gesäit een, dass Dir e Fachmann sidd. Dach, dach, se sinn nach an der Géigend. Se maachen elo Lächer an der Heiramstrooss. Den Numm vum Entrepreneur? Op de Roulotte? Ma sécher, do hutt Der Recht. Dien et mécht, dee kann et och erëm flécken. Villmools Merci iewer fir dat Renseignement. Jo, jo, ech telefonéieren him dann. C'est ça, bis eng aner Kéier. Do, et geet si näischt un, et ass e Privatlach an ech soll dem Entrepreneur telefonéieren. Wou gëss de da gewuer, wien et ass? En huet mer en Tuyau ginn. Mer liesen et op senge Roulotte dobaussen. So, gesäis du esou wäit? Waart, ech dinn de Brëll of. Park. Gëtt et esou een? Ah jo, ma sécher, ma sécher. Weis emol d'Telefonsbuch. Ech weess net, Michèle, ob s du dee richtege Mann bass, fir dech ëm dat Lach ze këmmeren. A wien dann aneschter? Ech hunn d'Lach am Kapp. Sou. Ass do Park? Entreprise Park, hei ass Kréier, Kréier aus der Bréckestrooss. Dir leet jo déi Kabelen hei. Maja, fir d'Post. Mee et ass e Lach an der Strooss. An dat sollt Der erëm zoumaen. Dach, et war zou, mee elo ass et erëm op. Wie geet et dann eppes un? Ho, ma ech bezuelen et gewëss. Ma, ma ech bekëmmere mech net ëm deenen aner Leit hir Saachen. Ech wollt Iech et nëmme soen. Ech kommedéieren. Ah sou, ah sou, wann d'Post Iech ustellt, a soss keen. Ech, ech e Krakéiler. Abee, ech telefonéieren elo der Post. Dat gesi mer dann. Wien huet e Lach am Kapp? Ho, ho, dat wäerte mer jo da gesinn. An elo gläich. Ass dat doen erlaabt? Do gesäis de, Emily, elo kréien ech fir meng Guttheet a bei mäi Lach och nach Frechheete gemaach. Looss dat Lach Lach sinn. Wat brauchs de dech opzereege wéint engem domme Lach? Ech soll mech menger Saache bekëmmeren, huet e gesot. An ech wär e Kritikaster. So, Emily, sinn ech e Kritikaster? Et kann een denken, Michel. Dir léiert mech elo kennen. Kritikaster. Du kanns dech jo nach erënnere wéi mer gebaut hunn. Mat engem Entrepreneur ass nëmme beim Patt ze diskutéieren. Jo, anerwäerts birelen déi nëmme. Abee, dann häss de der et jo kënnen denken. Wat telefonéiert se dann esou engem? Wëll ech e Lach am Kapp hunn a wëll e Lach an der Strooss ass. An elo kritt d'Post telefonéiert. Ho, nu kuck der dat iewel emol un, Emily. Elo ass jo hei déi ganz éischt Säit weider näischt ewéi d'Telefonsnummeroe vun der Post. An da soen se nach ëmmer, d'Leitunge wäre rar. Et ass ewéi et ass. Wie beim Wäiwaasseschpatt sëtzt, dir seent sech. Hei, hei, Service technique, so, dat wäerten se jo sinn, déi vun de Kabelen. Ech schwätz awer verstänneg mat hinnen. Ho, du kenns jo mech, Emily. Eben, Michèle, eben. Sou, sou an esou. Hallo, sinn do d'Kabelen? Jo, dee Service deen d'Kabele leet. An der Stad, an der Bréckestrooss. Elo kréien ech dee richtegen Ëmmeli. Hallo, jo, jo, ech sinn nach hei. Merci, merci. Hallo, ah sou, mee, mee bekëmmert Dir Iech ëm d'Kabelen an ëm d'Lächer an der Strooss? Wie geet dat dann eppes un? D'Gemeng? Ho, nu haalt iewer op! Wéi ass dat? Ah sou, den Entrepreneur mécht d'Lach provisoresch zou. Oh dach, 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 provisoresch war et zou, wann een dat provisoresch nenne kann. Ah sou, eng Konventioun mat der Gemeng? Jo, dat muss ee wëssen. Dann entschëllegt den Derangement. Jo, et kann een net alles wëssen. Merci iewer, merci an a wuer. Wéi ass et dann elo, Michel? Elo weess ech Bescheed. Et ass iewer kee Privatlach. Et ass e Gemengelach par convention. Wéi? Dat ass esou, Emily, D'Post huet eng Konventioun mat der Gemeng. Wa se Kabel leeën, da mécht der Post hiren Entrepreneur d'Lach provisoresch zou. D'Gemeng, déi fléckt et definitiv. An duerfir bezuelt d'Post eng Pauschal un d'Gemeng. Wat, Michel? Ma se bezuelt d'Flicke vun de Lächer alleguer mateneen am Ganzen zesummen un d'Gemeng. Mäint Lach, dat war provisoresch zou. Also ass et an dësem Moment e Gemengelach par convention. An elo soen ech der Gemeng Bescheed. Ah, nee, Michel, elo hues de laang genuch geschwat, elo schwätzen ech emol. Geet mir elo duer. Bis elo hues de scho 16 Frang vertelefonéiert. D'Post huet gutt Lächer maachen, wann d'Geld esou eragereent kënnt. Ech kann dat Lach iewer net méi gesinn. Ma da kuck et net méi. Weess de wat, Michel, géi an de Keller, huel eng Biischt an eng Schëpp an da méchs de et selwer zou. Ma dat do, dat ass nawell eng Iddi. Wann ech déi Waken an déi Schlaken, déi do riichter an der Strooss leien, zesummekieren, dann hunn ech Wuer méi wéi genuch. Do, elo ass et eriwwer. Bass de scho fäerdeg, Michel? Nee, et ass zou. Dann ass et jo gefléckt. Nee, bei mir ass et zou. Ech hat grad ugefaangen, du koum e Polizist. An du huet hien et zougemaach? Nee, mir huet en e Protokoll gemaach. Dir? Firwat da, Michel? Ech hat kee roude Fändel a kee Schëld, Attention, travaux. De Yankee ësst mat Genoss Filet Tartare, de Ruski schmiert op de schwaarze Kaviar. Beim belschen Noper, do sinn et Pommes de terre fritt, déi ee fir 5 Frang op allen Ecke kritt. Zu Marseille schluppt een d'Bouillabaisse an den Homard mat Mayonnaise. Zu Tréier gëtt et im Gelee Schweinerippche fir preisesch Wee. Mir Lëtzebuerger Stéit hunn eng Spezialitéit, et ass kee Fleesch, 't ass kee Geméis, et ass de Kéis. Eieieiei, mir hu gekachte Kéis, 't ass ee Genoss, dat schmantegt gielt Gefréiss. Kéis op enger laanger, laanger Kuuscht an en Humpe fir den Duuscht, mat Botter drënner, drop e Moschterflapp. Eieieiei, wéi schmaacht et an de Papp! Ma gitt uecht, de Kéis ass nëmmen echt, wann e pecht, wann e pecht, wann e pecht. Hei hu mer een, deen huet gär déck Zoossiswuppen, een aneren, dee schwäremt fir de Judd. Et sinn der nach fir gehäerzte Bouneschluppen, och déi Réiham an déi gekachten, déi ass gutt. Gëtt Chesterbrie an Hindelangen fir jiddfer Zong a jiddfer Nues, gëtt Stoffi an och Parmesangen, ee leeft méi déck an ee méi lues. Ma d'Lëtzebuerger Stéit hunn eng Spezialitéit, et ass kee Fleesch, 't ass kee Geméis, et ass de Kéis. Eieieiei, mir hu gekachte Kéis, 't ass ee Genoss, dat schmantegt gielt Gefréiss. Kéis op enger laanger, laanger Kuuscht an en Humpe fir den Duuscht, mat Botter drënner, drop e Moschterflapp. Eieieiei, wéi schmaacht et an dem Papp! Ma gitt uecht, de Kéis ass nëmmen echt, wann e pecht, wann e pecht, wann e pecht. Fir sou ee gudde gekachte Kéis ze kachen, do geet beileiwen net an eng Molkerei. Eng Bauerefra mat en etlech décke Brachen bréngt iech déi Saache vill méi schneekeg an eng Rei. Geféngt, gepresst a gutt getriwwelt, gerappt, gefault, am Bett gemautscht, et ass kee Mënsch, deen dat veriwwelt, duerno gemuelen an zerknautscht. Ons Lëtzebuerger Stéit hunn eng Spezialitéit, et ass kee Fleesch, 't ass kee Geméis, et ass de Kéis. Eieieiei, mir hu gekachte Kéis, 't ass ee Genoss, dat spantegt gielt Gefréiss. Kéis op enger laanger, laanger Kuuscht an en Humpe fir den Duuscht, mat Botter drënner, drop e Moschterflapp. Eieieiei, wéi schmaacht et an de Papp! Ma gitt uecht, de Kéis ass nëmmen echt, wann e pecht, wann e pecht, wann e pecht. Gielchen, e gudden Employé mat klengem Verdéngscht an enger laanger Rëtsch Joren Déngscht an e Mann mat vill Meritten. Dir kritt en. Déi meescht si versëlwert oder vergullt. Ma se klénge wéi Koffer, wann ee se rullt. Wat drop ass, dat wier, dass dat Blénkegt soll daueren, ouni ze schaueren. D'Gendaarmen an d'Pompjen, déi hunn der vill, dat sinn och Leit, déi sinn ëmmer um Dill a se loosse sech extra breet Paltonge bauen, fir Sall ze verstauen. Wann dann de Rubbang am knapp Lächelche liicht, da fillt ee sech gläich als Här vu Gewiicht an kuckt ee vun uewen an denkt ee, Gesitt der, ech sinn e Ritter. Wann een da stierft, da steet an der Annonce. En hätt der gehat vu Sëlwer a Bronze, se sollen op engem Pillem gespéngelt, wann e begruewen, seng Verdéngschter nach luewen. Wann d'Fraleit kafen, dir léif Leit, wéi der all wësst, dat brauch seng Zäit. Gees du an d'Stad, Stippche frot hatt, da ginn ech alt eng Grimmel mat. Seng Fra geet mat an iwwerem gon bleift se bei engem Buttik ston. Weist däi Portmonni een Abléck, trëppel elei en etlech Schréck. Ech muss heiranner lafe fir eng nei Blus ze kafen. Se geet och an fir een Abléck. De Mann dee bleift um Trottoir zréck. En dréint rondëm e Lanterpoul an déi kleng Kanner ginn an d'Schoul. Seng Fra seet, Dalli Mademoiselle, eng nei blo Blus, maach dach méi schnell. Se weisen hir alles wat blo. No enger Stënnche seet se jo. Ob se da soss näischt hätte, villäicht am Violetten. Se paken déi Vioulich aus, de Mann dee waart virun dem Haus, gedëlleg ewéi en doudegt Schof, bal geet en op, bal geet en of. Si seet dobanne, Violett, dat geet net gutt bei meng Jackett, ech denke grad un d'Joffer Jett, déi geet stéits mat de Moude mat. Abee, déi kënnt am Giele, vläicht kënnt ech dat och wielen. Lo pake se déi Giel all aus, de Mann gëtt hongereg virum Haus. 't ass d'Mëttessonn, déi op en dréckt, e Bouf kënnt aus der Schoul geschréckt. Si sicht a wullt an engem drun an denkt, Wat geet déi Jatz mech un? Wou kommen ech op déi Schass Giel? Se hunn doranner och keng Wiel. 'T ass Fréijor, ech erkénge mech ewéi d'Natur zum Gréngen. Lo pake se déi Gréng all aus, de Mann dee stäipt sech widder d'Haus, e gamst no enger Béierfläsch, si huet seng Suen an der Täsch. Lo seet se grad, wann d'Sonn esou schéngt, ech fannen, dass dat Gréngt da gréngt. Hie kuckt eran, Mäi Portmonni! Si seet, Nach ee Moment, Johny. Sief dach net ongedëlleg, eppes méi Helles wëll ech. Lo pake se déi Hell all aus, et reent an schëtt virun dem Haus. Et reent bis owes, 't ass kee Spaass, de Mann, dien ass patschpuddelnaass. A si seet, Nee, Mademoiselle, esou e Wieder an eng Hell, et gëtt Abrëll, ech menge bal, et wär och nach eng Grimmel kal. Da wier ech déi Blaméiert, hëpp, weist mer déi Karéiert. Se paken déi Karéiert aus, hie flucht a grommelt virum Haus, Wat Fraleit dach e Liewen hunn, se di sech ëmmer aus an un. Si steet beim Spigel a se kuckt, Nee, neen, ech sinn dach net getuckt. Ech wëll gewass esou e Stéck, neen, déi Karéiert maachen déck. Dat wäert der dach begreifen, kommt, weist mer déi mat Sträifen. Se paken déi gesträift all aus, de Mann fält ëm virun dem Haus. Eng Ambulanz, déi schleeft e fort, si wullt drbanz am Rayon Sport. Do sicht se eng bluttrout eraus a voller Freed leeft se vrun d'Haus. Hei soen d'Leit, de Mann wär dout, wat maachen ech elo mat rout? Dann ass meng Blus fir d'Kaz, tauscht mer se ëm op schwaarz. Ech wëllt ech wär esou. Et wor e bessert Puer, dat gong emol an d'Natur. Ass et och net kamoud, Picknicken ass de Moud. Si hu sech op eng Wiss ënnert e Bam gesiess, den Här deen huet gebruckt, d'Madame déi huet gekuckt. Op eemol rifft se, So, kuck dach dir Bäzi do, dir flotte glate Pelz, déi Ae voller Schmelz, dien dënne laange Schwanz, déi ronn gedréite Panz, dien Auter an déi Mamen an déi gutt mockeleg Hamen. Si fënnt déi Kou esou schéin, se lueft s'an allen Téin. Eng Pracht, wéi d'Kou do steet, eng Gellecht, wéi se geet. O, kuck en dach, kuck Pol, kuck dach dir Béischt emol, Ech wëllt ech wär esou, ech wëllt ech wär eng Kou. De Pol dee kuckt se grouss an äntwert duerop blouss, Jee, hëpp, looss mech mat Rou, ech wëllt du wiers keng Kou. Léon Blasinger, Hei, du bass jo net domm, so wat weess du vun eiser Urgeschicht, vun der Äissteng a vun der Eisenzäit? Léon, gëff dech drun, du weess, dass ech déi fläisseg gären hunn. Här Professer, ech weess alles auswenneg, Aus der Äiszäit staamt eise Frigidaire, Vun de Kelten zitt d'Keelt nach haut eraus, D'Eisenzäit déi staamt vun dem Schmelzer Här, Vun de Gallier fëmmen mir haut Gauloise. Gauloise, das war nei, Léon, du kriss eng Trei. Dat muss een net alles wëssen, wann ee gäre mat géif schlëssen an der Geschicht, an der Geschicht, an der grousser Geschicht. Beppi Dusemann. Hei. No der Urgeschicht krute mir d'Geschicht, an ons éischt Geschicht war zur Réimerzäit. So mir, wat hunn déi hei bei eis gesicht, awer déi nach haut vun en hei gesäit? Här Professer, ech weess alles auswenneg, d'Réimer waren hei am Fraleitsgezei an se hunn no Mënze bei eis gesicht. Vun hinnen hu mir d'Italiener hei dien alen Theater hu s'opgeriicht. Den Theater hei, bravo, du kriss eng zwei. Da muss een net alles wëssen, wann ee gäre mat géif schnëssen an der Geschicht, an der Geschicht, an der grousser Geschicht. Ali Binzeli. Hei. De Grof Siegfried huet, 't sinn lo 1000 Jor, sech e Schlass gebaut, wupps an engem Rock. D'Plaz déi soen ech net, wou dat deemools wor. Meng Fro ass déi hei, Wat weess du vum Bock? Här Professer, ech weess alles auswenneg, Ënner dem Feschmaart läit e Fielseblock, Deen Numm dee kënnt hier vun dem dubbele Bock. Do stung d'Wéi vum Dicks a vun der Mumm Séiss, 't muss een driwwer gon, wann ee wëllt an d'Schéiss. D'Äntwert déi ass gutt, gëtt bal eng Eins sans doute. Da muss een net alles wëssen, wann ee gäre mat géif schnëssen an der Geschicht, an der Geschicht, an der grousser Geschicht. Tilly Music Box. Hei. Ech wëll dech neischt froen iwwer d'Ermesint, iwwer d'Wenzelen déi hei gewenzelt sinn. Mat den Harryen léiss du mech am Plang, ech man dir et liicht, schwätz vum blanne Jang. Här Professer, ech weess alles auswenneg, mat vill falscher Mënz goung de Jang op d'Rees, nach no sengem Doud ass en onsen Fësch. Lo ass alles gutt a mer hunn en nees, bleift nëmmen eng Fro, läit den Anton? Pscht! Oh, ech hunn d'Gefill, du weess mer nach ze vill. Wat muss een net alles wëssen, wann ee gäre mat géif schnëssen an der Geschicht, an der Geschicht, an der grousser Geschicht. Nicki Greiweldeng. Hei! Nicki, weess du epp's iwwer d'Friemdherrschaft? Komm, du bass jo soss ëmmer ganz behenn. So, wat hunn déi Friem hei bei ons geschafft? Wéini goung et un, wéini war et um Enn? Här Professer, ech weess alles auswenneg, D'Friemdherrschaft goung un ëm Christi Gebuert. Si hunn all hei gebafft, schéin an enger Rei. 't war eng schwéier Zäit, d'Leit hunn net gespuert, ma sou vill wéi haut waren der ni hei. Nicki, wéi et schéngt hues du eng Eins verdéngt. Wa mir sinn net alles wëssen, wann ee gäre mat géif schnëssen an der Geschicht, an der Geschicht, an der grousser Geschicht. Micky. Ierpeldeng. Hei. Du bass jo net domm, wat ass dir bekannt? Du weess sécher och nach esou allerlee. Ziel mir eppes vum Lëtzebuerger Land oder wéi déi Belsch soen, dem Grand-Duché. Här Professer, ech weess alles auswenneg, wéi mir et si ginn, kruten d'Belsch e Stéck vun ons ofgespléckt, ma mir hate Gléck, hätte mir deemools hir e Kinnek kritt, wier et och fir d'Éisleker nach geschitt. Micky, Dat ass net schlecht, eng 2 ass do gerecht. Dat muss een net alles wëssen, wann ee gäre mat géif schnëssen an der Geschicht, an der Geschicht, an der grousser Geschicht. Demy Domenek. Hei. Demy, ech weess jo, du bass net ganz hell, wëll du bass dee leschten aus dëser Klass. Fir en Enn ze man, so du mir nach schnell eppes iwwer d'Land an da bass de lass. Här Professer, ech weess alles auswenneg, wat läit mir um Land, ech man Politik, spéider wëll ech gäre Minister sinn. Fir d'Ministeschplaz, do besteet den Trick, datt een dat kann ouni Exame ginn. Du schumms dech, firwat s de mir dat gedenkt datz? Da muss een net alles wëssen, wann ee gäre mat géif schnëssen an der Geschicht, an der Geschicht, an der grousser Geschicht. Den Hampelmann. E Bouf hätt gär vum Zinniklos sech en Hampelmännche schenke gelooss. E Meedchen, dat hätt au contraire eng Pëppche fir säi Liewe gär. Si béid da grouss an opgekléiert, da ginn hir Wënsch just ëmgekéiert, de Jong sicht sech eng Pëppchen dann an hatt hätt gär en Hampelmann. Een, dien un hirem Bändche bampelt a stéits no hirem Iddi strampelt. Ze spéit këmmt dann de Jong, O mei, meng Pëppche war kee Spillgezei. All déi lo téinen a sech bretzen, hir Fraen hätten näischt ze schwätzen. Dat si se just, si d'Mënschekenner, dat sinn déi gréissten Hampelmänner. Wat ech iech zielen ass geschitt, 't hat Mëtteg grad geschlon. Du wollt e Mann bei dem Pôle Nord bis iwwer d'Kreizung gon. Dir wësst, do stinn esou Luuchten, si waren du grad gréng, mee well esou vill Kaméidi do war, du war hien net esou kéng. Tralalala, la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 , tralalala, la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 . Een ass alt hin an hier getrëppelt, bekuckt sech dat Gerulls vun Auto, Motor, Tram a Camion, et war dat rengst Gewulls. An d'Luuchten hu gewiesselt, si gouwe gréng a giel, de Mann dee krut kéip Stëbs an d'Aen an hee war hallef schiel. Tralalala, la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 , tralalala, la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 . Hei wéi et dunn op gréng changéiert, ech stong well laang parat, du huet hien et da schnell riskéiert, mee 't koum e Bouf mam Rad. Dee rennt him iwwer d'Zéiwen, huet d'Kréien agerippt, de Mann deen huet vu Péng gepirelt an ass nach blouss gehippt. Tralalala, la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 , tralalala, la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 . Hee war just. bis an d'Mëtt gewänzelt, du gouf et schonn rëm rout. Du sinn se komm vun alle Säiten, et war net ganz kamoud. 't huet ronderëm spektakelt, gerubbelt a gepouft, de Mann ass hin an hier gesprongen, de Kapp huet him gedrouft. Tralalala, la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 , tralalala, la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 . Du koum een 20 Tonne Camion, 't huet eemol haart gekräckst an du war ronderëm den Tarmac mat roudem Blutt bedreckst. Et koum e schwaarzen Auto, si hunn en dra geluecht an hie gouf du mat dem Gefier bis op de Kierfecht bruecht. Tralalala, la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 , tralalala, tralalalalalalalala. Aus dëser Seechen hutt Dir d'Léier geschwënn erausgezunn. Wëllt Dir nach lieweg iwwer d'Stroosse, schaaft Iech een Auto un. E Foussgänger am Verkéier, am Keelespill en Hond. Ech soen Iech, do ass näischt ze maachen, dee Mann, dee geet zu Grond. Tralalala, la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 , tralalala, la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 . Dem Jang seng Oueren. De Jang, e Mann aus dem Préizerdall, war dem Eefalt net aus der Hatt gefall. D'Schéinheet huet en net vill geplot, ech hätt mol gären de Contraire gesot. Seng Oueren hätt der solle gesinn, dat wier bestëmmt eng Boîte Jelli ginn. Des Lescht du fiert e mam Zuch an d'Stad. Eng Joffer, déi huet sech bei e gesat, déi kickelt a kuckt déi ganzen Zäit de Jang bal vu vir an da vun der Säit a sot dunn op eemol, Mäi léiwen Här, ech duecht net, dass dat méiglech wär, esou Oueren hunn ech nach ni gesinn, Dir hutt bestëmmt déi gréisst, déi et ginn. Duerop de Jang, Kuck emol, mäi Kand, meng Koppel Oueren an däi Verstand, dat géif esou sécher wéi ech hei sinn, bestëmmt en aartlechen Ieselche ginn. Am Wäin do sëtzt de klenge Geescht a passt een net grad op, klëmmt iech dee klengen Deiwel d'Meescht wups aus dem Glas an d'Kopp. Do dreift en dann de Grant eraus, amplaz rifft en de Schaus. D'Gemittlechkeet an d'Liewesfreed, d'Léift an d'Zefriddenheet. Ech wëll dir klenge Wäingeescht, wier ëmmer zou bei mir, wëll ech sou gär ee Geeschtlechen, ee Wäigeeschtleche wier. Ech wëllt dir klenge Wäingeescht, wier ëmmer zou bei mir, wëll ech sou gär ee Geeschtlechen, ee Wäigeeschtleche wier. Wëll mech de Wäin esou lieweg mécht, esou frësch a fräi a frou, wëll hie mir all meng Suerge brécht, duerfir hunn ech keng Rou. Ech denke stéits a stänneg no, ech tiermen un der Fro, Wéi kriss de fir däi Liewe laang dir Geescht do agefaang? Ech wëllt dir klenge Wäigeescht wier ëmmer zou bei mir, wëll ech sou gär ee Geeschtlechen, ee Wäigeeschtleche wier. Ech wëllt dir klenge Wäigeescht wier ëmmer zou bei mir, wëll ech sou gär ee Geeschtlechen, ee Wäigeeschtleche wier. Wann ech vum Wäi gutt ugefiicht gi wackeleg a midd, da mécht säi Geescht mech dach esou liicht, as hätt ech Fligele kritt. Mee wann ech mat dem Geescht am Kapp bis leien an der Klapp, wupps ass hie fort mat engem Saz, E Kueder hëlt seng Plaz. Ech wëllt dir klenge Wäigeescht wier ëmmer zou bei mir, wëll ech esou gär ee Geeschtlechen, ee Wäigeeschtleche wier. Ech wëllt dir klenge Wäigeescht Wier ëmmer zou bei mir, wëll ech esou gär ee Geeschtlechen, ee Wäigeeschtleche wier. De Mippchen. En aarmséilege Mippchen hat sech eemol verlaf, en etlech eeler Jofferen, déi hunn en opgeraaft. A jungfräulechen Häerzer, déif bannen an do schléift eng Mass vun onverbrauchter an iwwerschësseg Léift. Déi Léift hunn all eis Jofferen dem Mippchen iwwerdroen, 't huet him net gutt gedoen. Hie sollt dru futti goen. Sechsmol den Dag gefiddert, verwinnt an ofgeleckt, dat war ze vill. Den Hond ass vun all deem Gudde vreckt. D'Jofferen hunn déif getrauert a fonnten duerophin, de Mupp misst onbedéngt mat dem Här begruewe ginn. Se gonge frëndlech froen an d'Parhaus bei den Här, déi wollt en net begruewen, wëll dat onméiglech wär, hien hätt do streng Gesetzer, hie ging net do erun. Vläicht géif den Här Rabbiner, de Judd, dat fir se dun. Da mengt der, de Rabbiner, dir léisst äis net am Plang, dir géift dee Mupp begruewen fir 5.000 Frang. Wat? Ee Moment, dir Dammen, rifft dunn dee braven Här, ech wosst net, dass dien Hond do sou gutt kathoulesch wär.